akuluakulu my elections ndi afika pachimake kampeni lipenipeni ya hot ndaona atupere mluzi wayanika sonke mamuzi wa sonke ndi nzungu ja wakuplanta Malawi koma nzungu nabona wamuyanika wamene paja ama nena kuti pita mtalika wakula koma kudzayanika sonke anyway ndi ndale zimene most of the times nthawi zambiri anthu amanena zinthu zimene akufuna kuti mumve nthawi imene ndimene makhalira ndale ambiri akubwera ndi ma promises awo akukuwuzani kuti mudzativotere ife koma iyi ndingokupasani ndi phunziro mukamakavota musakavote chifukwa chokuti mumaona munthu ameneyo kumisonkhano yake kumakhala anthu ambiri imene jayi ndi mirage ndikukupusisani kukupangisani niyo kuti muone ngati anthu akunkonda munthuja MCP Mumba anali ku bolero plumpyo dzulo kandidzana amapanga whistle stop yake ija and anthu samabwera ya because anthu anatulukira kuti ndi manyaka ndi manyaka he's not a smart guy nde kumene kuja anthu anakanika kubwera anayamba kugwiritsa ntchito chinkweza mawu ndikumawuza anthu libwerani muzaleke ma 10,000 ndi pamene anthu akhangatadzadzana ndi ndale zake zimenezi anthu aku Malawi azindikira munthu amene adzavotere voti yachinsisi imene ndikuidziwa ine anthu akudzamvotera Kabambe uja ndi amene akukamba zinthu zomveka kampeni yonse ndi amene ali ndi vision masomphenya ndi amene ali ndi plan execution ndi amene akudziwa mmene dziko lingayendere kumbali ya zachuma economy ndi akuluakulu ndikuwuzeni mukamakavota tazisiyeni zoti mukuvota chifukwa chokuti ndiwakumudzi kwanu ndi mlomwe nzanu mtumbuka nzanu mchewa nzanu votani munthu amene mukudziwa zokuti uyuyu zimene akuyankhulazi ndikumvana nazo and zipititsa dziko patsogolo ma generation amabwera ndikupita you know tinali tachina bakili muluzi anapita kunali achina gwanda anapita pano pata achina bakili achina atuperewa achina kabambewa nawonso adzapita koma nthawi inoyo ya internet ndi nthawi yokuti mutha nonse kuona kuti uyuyu atatenga boma anaziyendetsa bwanji. DPP inali boma 2014 to 2019 inapanga jana palibe. MCP yatenga boma yapanga jana palibe. Ndiye baba aliyense Malawi is caught in a situation where you're in between. It's a limbo because you have the devil you have to remove and the devil you have to replace the other devil with, which is a very bad situation. It puts you in a dilemma. Goma, forget MCP, forget DPP. Tamanga neni Kabambe. Paliba mena mpanga go try Kabambe. Sitina mwese. Komano ineyo ndi amena kundimvekera bwino. Ndi akuluakulu. Mukamaka vote, go and vote for this guy. Ndikupemphana Malawi. Mukamvotere Kabambe. Anthu asakupusitse. Asakunamizeni. Misonkhano iyi kumaoneka kuti kuli chigulu ndi confusion imene distraction afuna kupusitse anthu ora anaononga kale dziko simabwesaso kuti iya amamba kugwira ntchito pamene munawadulira paja pamene amayambira so pamene then anthu acha kuti they are not really going to change
Then nimabwera pa page panga pano kupangani encourage, kupangani enlighten anzanga kuti muzitha kuona zinthu zimene anthu ena samafuna kuti muzidziwa. Ndale yokuphimbani m'maso amakuponyerani zinthu zambiri mbiri, a lot of information for you to dissect kuti mukhale confused. Ngati pakali panopa akukuponyerani zithunzi za misonkhano yawo, ndiyo linga yoti mukhale ngati mwasokonezeka. Koma mutuluke in that scenario, look at it from afar, muona kuti MCP ndi DPP akukambirana zofanana, akupanga zofanana, akukhululukirana milandu, akupanga ma silent deals kumbali, because akudziwa zokuti Kabambe akangobwera apanga flip the script, asintha zinthu, akumuopa. Then my guy, I'm going to work. I just wanted to tell you, think hard, musanaka vote, muvotele munthu amene asinthe Malawi.